Shalom saudara-saudara yang dikasih Tuhan. Di sini jemaat Tuhan平安. Kita bersyukur bisa beribadah kepada Tuhan pada hari ini. 我们很感恩今天早上我们得以来到神的面前来敬拜神。Senang sekali saya boleh beribadah bersama saudara-saudara sekalian. 我很高兴今天能与弟兄姐妹一起来敬拜。Kita berdoa sebelum dengar firman Tuhan. 我们同心祷告。Bapa kami yang di surga. 我们在天上的父。Terima kasih untuk segala kebaikan yang Tuhan berikan kepada kami. 宇宙你所你向我们所赐的一切美赞，我们向你献上感谢。Hari ini jika kami bisa berjumpa satu sama lain semua karena kasih karunia Tuhan bagi kami. 今天我们能够跟弟兄姐妹一起来见面，这都是你的恩典。Tuhan sebentar kami akan belajar firman Tuhan. 主啊，我们再一下只要学习你的话语。Tuhan biarlah Engkau menolong kami mengerti firman-Mu. 主啊，求主你帮助我们能够明白你的话语。Supaya kami semakin mengenal Tuhan dalam hidup kami. 好让我们在生活当中更加的来认识你。Terima kasih Tuhan. 谢谢主。Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 奉主耶稣的名祷告。Amin. Amin. Saudara hari ini kita akan merenungkan firman Tuhan yang terdapat dalam Injil Yohanes. Pasal 21 ayat 1 sampai 14. 今天我们所要默想的经文是在约翰福音第21章第1到14节。Injil Yohanes pasal 21 ayat 1 sampai dengan 14. 约翰福音21章第1到第14节。Saudara saya bacakan bagi saudara di mana setiap ayat langsung diterjemahkan ke dalam bahasa Mandarin. Ayat pertama, kemudian Yesus menampakkan diri lagi kepada murid-muridnya di pantai Danau Tiberias dan ia menampakkan diri sebagai berikut. 这些事以后，耶稣在提比利亚海边又向门徒显现，他怎样显现记在下面。Di pantai itu berkumpul Simon Petrus, Thomas yang disebut Didimus, Nathanael dari Kana yang di Galilea, anak-anak Zebedeus dan dua orang muridnya yang lain. 有西门彼得和称为底士马的多马，并加利利的加拿人拿但业，还有西庇太的两个儿子，又有两个门徒独在一处。Kata Simon Petrus kepada mereka, aku pergi menangkap ikan. Kata mereka kepadanya, kami pergi juga dengan engkau. Mereka berangkat lalu naik ke perahu, tetapi malam itu mereka tidak menangkap apa-apa. Simon Peter 对他们说，我打一气。他们说，我们也和你同气。他们就出去上了船，那一夜并没有打坐什么。Ketika hari mulai siang, Yesus berdiri di pantai, akan tetapi murid-murid itu tidak tahu bahwa itu adalah Yesus. 天将亮的时候，耶稣站在岸上，门徒却不知道是耶稣。Kata Yesus kepada mereka, "Hai anak-anak, adakah kamu mempunyai lauk pauk?" Jawab mereka, "Tidak ada." 耶稣就对他们说，小子，你们有吃的没有？他们回答说，没有。Maka kata Yesus kepada mereka, tebarkanlah jalamu di sebelah kanan perahu, maka akan kamu peroleh. Lalu mereka menebarkannya, dan mereka tidak dapat menariknya lagi karena banyaknya ikan. Yesus 说, 你们把网撒在船的右边, 就必得着, 他们便撒下网去, 竟拉不上来了, 因为鱼甚多。Maka murid yang dikasihi Yesus itu berkata kepada Petrus, itu Tuhan. Ketika Petrus mendengar bahwa itu adalah Tuhan, maka ia mengenakan pakaiannya sebab ia tidak berpakaian lalu terjun ke dalam danau. Yesus 所爱的那门徒对彼得说，是主。西门彼那时西门彼得侧坐身子，一听见是主，就束上一件外衣跳在海里。Murid-murid yang lain datang dengan perahu karena mereka tidak jauh dari darat, hanya kira-kira 200 hasta saja, dan mereka menghela jala yang penuh ikan itu. 其余的门徒离岸不远，约有200寸，就在小船上把那网鱼拉过来。Ketika mereka tiba di darat, mereka melihat api arang dan di atasnya ikan dan roti. 他们上了岸就看见那里有炭火，上面又有鱼又有饼。Kata Yesus kepada mereka, bawalah beberapa ikan yang baru kamu tangkap itu. Yesus 对他们说，把刚才打的鱼拿几条来。Simon Petrus naik ke perahu, lalu menghela jala itu ke darat penuh ikan-ikan besar 153 ekor banyaknya, dan sungguh pun sebanyak itu, jala itu tidak koyak. Simon Peter 就去把网拉到岸上，那网满了大鱼。共153条，鱼虽这样多，网却没有破。Kata Yesus kepada mereka, marilah dan sarapanlah,
tidak ada di antara murid-murid itu yang berani bertanya kepadanya, siapakah engkau, sebab mereka tahu bahwa ia adalah Tuhan. Yesus 说, 你们来吃早饭, 门徒中没有一个敢问他, 你是谁, 因为知道是主。Yesus maju ke depan mengambil roti dan memberikannya kepada mereka, demikian juga ikan itu. Yesus 就来拿饼和鱼给他们。耶稣从死里复活以后向门徒显现，这是第三次。Itulah ketiga kalinya Yesus menampakkan diri kepada murid-muridnya sesudah ia bangkit dari antara orang mati. Yesus 从死里复活以后向门徒显现，这是第三次。Saudara, ketika saudara membaca kisah tentang kebangkitan Tuhan Yesus dan Tuhan Yesus menampakkan diri, apakah kesan saudara? 弟兄姐妹们，当我们听到主耶稣的复活以及主耶稣的显现过后，你们有什么的感受？ Saya rasa saudara pasti sering baca bagian ini ya. 我相信呢，我们已经很熟悉这段的经文了。Saudara, kesan saya ketika membaca bagaimana Injil ditulis ini, saudara. 弟兄姐妹们，当我读到这段比喻的时候，我向你们诉说我的感受。Saudara, sebenarnya kan peristiwa penampakan Tuhan Yesus kan sesuatu yang apa namanya tidak biasa ya. 弟兄姐妹们，主耶稣的显现其实是一件非比寻常的事情。Sesuatu yang dahsyat. 这是一件很轰动的事情。Tetapi kalau saudara baca, maka penulis Injil menulisnya biasa saja. 但是若是我们读这段经文的时候，感觉到呢，这位作者呢，他写的非常的平淡。Tidak diceritakan bombastis begitu, tidak. 他没有把他这个轰动呢的写下来。Misalnya waktu ada roti, ada ikan kan bisa disen, jeng-jeng gitu ya, ada ikan roti muncul begitu, saudara ya. 比如说呢，当我们看见有鱼有饼的时候，他们觉得很惊讶。Saudara, dia hanya cerita di situ ada roti, ada ikan begitu. 这里只是说呢，有饼和鱼。Nah, saudara, kan sebenarnya, saudara ya. 其实呢 ，murid-murid kan pengen juga orang-orang yang baca Injilnya kan percaya Tuhan Yesus, betul kan, saudara?门徒呢写字福音书呢是要弟兄姐妹们相信。Saudara kalau baca Injil Yohanes kan tujuan Yohanes nulis Injil itu supaya kamu yang baca itu kamu percaya dia itu Mesias, dia anak Allah. 就是呢，当约翰写这段经文的时候，他希望读者能够明白这段经文的意义，就是呢主耶稣是上帝的弥赛亚。Saudara kalau begitu kan harusnya ceritanya itu harusnya lebih bagaimana begitu supaya orang lebih yakin kan begitu saudara ya?本来呢，如果呢，照我们想象呢，他写这段经文的时候，已经可以说呢，写的比较生动，好让我们能够更加的相信。Pada umumnya kan orang kalau mau ngomongannya dipercaya kan ngomongannya harus agak dramatis dikit lah, begitu ya. 通常呢，人家写一段的这个故事的时候呢，他就是有一点记叙化的，好让我们能够更明白。Saudara kalau pernah makan obat yang menyembuhkan saudara, saudara nggak pernah bilang iya obatnya bagus sih, nggak begitu kan ngomongnya, bagus loh obatnya begini begini begitu kan saudara ya, supaya orang itu yakin kan saudara. 当我们吃了一种药呢，我们得病痊愈过后呢，我们一定呢很自信的对人说呢，这个病这个药很好的。Tetapi saudara-saudara, penulis Injil, 但是呢这个约翰福音的作者 sama sekali tidak berbuat itu. 他并没有这么做。Saudara di sini kita melihat satu hal saudara, bahwa memang Injil ini ditulis dengan apa adanya. 这就是写明了写这段这个福音书的这个作者呢，就是把他原来呢真实的事情记下来了。Saudara-saudara, mereka ini memang betul saksi mata. 弟兄姐妹们，真的这几位呢，就是真实的目睹的见证的。Mereka menulis Injil itu bukan di abad ketiga, abad kedua, bukan. 他们写这段经文并不是在第二世纪和直至第三世纪。Mereka menulis Injil di abad pertama. 他们是在第一世纪所写的。Kurang lebih tahun 50, tahun 60, saudara-saudara. 大概是主后50-60年。Saudara, artinya saudara-saudara, saksi mata di Palestina itu masih banyak yang hidup. 弟兄姐妹们，在这个巴勒斯坦呢，这个目击见证人还活着的。Artinya apa saudara, ketika Injil itu beredar, kalau cerita mereka berlebihan dan bukan kebenaran, saudara pasti saudara ada tulisan yang akan menentang itu. 因为呢，当他们写这段经文的时候，若是不符合事实的话呢，那么就很多呢会写出来了，说这不是一个真实的事情了。Saudara bisa bandingkan dengan tulisan-tulisan abad-abad kemudian. 然后我们可以在几世纪过后呢，所写的呢来。Abad kedua, abad ketiga, abad keenam, saudara ketika bicara tentang Yesus, maka saudara ada banyak kisah-kisah yang fantastis yang tidak ada di Injil.
所以呢，若是我们看的第一世纪、第二世纪呢、第六世纪呢，他们所写的呢，好像呢不怎么呢，没有什么特别的例外。 Saudara, itulah yang disebut dengan orang kalau kita kagumi, dikagum-kagumi lama-lama, saudara, cerita itu makin lama makin fantastis, saudara ya, makin tidak apa adanya. 比如呢，我们钦佩一个人呢，越来越久呢，我们觉得呢，他算不得，他不是我们所最敬佩的人了。Tapi saudara-saudara, Injil yang kita miliki, yang kita percaya, saudara. 但是呢，我们所相信的福音。 Dia tidak bercerita menurut pikiran manusia, dia hanya saksi mata, dia menulis apa adanya. 他并不是照我们人的思维呢想法写出来的，他乃是以目击见证人来所写的。 Maka di situ kita bisa melihat, saudara. 所以我们从那里可以看到。 Baik Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Memang orang yang jujur apa adanya, tulus, tidak ada dilebih-lebihkan mencerita. 就是他们很诚实的人，就是他们把真实的事情写下来的。 Saudara penampakan Tuhan Yesus, saudara-saudara. Kalau saudara baca, maka saudara bisa menemukan bahwa penampakan Tuhan Yesus itu dalam rangka Tuhan Yesus memperhatikan keperluan murid-murid sebetulnya. Sama seperti yang hari ini kita baca, sebetulnya Tuhan Yesus menampakkan diri, sebetulnya Tuhan Yesus mau bicara sama Simon Petrus. 就像今天我们所读的经文一样，就是主耶稣是要对彼得说话。 Saudara masih ingat waktu Tuhan Yesus pada hari kebangkitannya? 弟兄姐妹们，你们还记得吗？当主耶稣复活的时候， Tuhan Yesus menampakkan diri pertama kepada siapa? Saudara masih ingat ya? 你们还记得吗？当主耶稣第一次复活的时候，第一次向谁显现？ Masih ingat dengan siapa? 你们还记得是谁吗？ Dengan Maria Magdalena. 就是抹大拉的玛利亚。 Saudara tahu kenapa Tuhan Yesus menampakkan diri kepada Maria Magdalena? 你们知道吗？为什么主耶稣要向抹大拉的玛利亚显现？ Kok tidak ketemu sama perempuan-perempuan yang udah pulang, tapi ketemu sama Maria Magdalena? 为什么不跟其他已经回家的妇女显现？ Saudara, Alkitab mencatat, 而是单单向抹大拉的玛利亚显现。 Maria Magdalena sangat sedih sekali. 因为呢，玛利亚非常的悲伤。 Saudara, dia tunggu di kuburan sangat sedih sekali. 而且呢，他这个守在这个坟墓里前呢，他就非常的伤心。 Tuhan menampakkan diri kepada dia. 所以主耶稣向他显现。 Saudara seminggu kemudian, 一星期过后, Tuhan Yesus menampakkan diri di rumah kembali. Dia ketemu sama siapa? Mau ketemu siapa? Saudara ingat? 你们还记得吗？当主耶稣复活后的一星期呢？他在屋子里向谁显现？ Dia mau ketemu sama Thomas. 他要见 Thomas. Karena Thomas pada hari pertama tidak muncul minggu pertama itu ya. 因为在第一个星期的时候，多马呢并不在场。 Waktu Simon Petrus dan kawan-kawan kasih tahu Tuhan Yesus bangkit dan menampakkan diri, dia nggak percaya. 当西门彼得呢向多马说呢，主耶稣已经复活了，但是多马并不相信。 Malah dia bilang sebelum aku mencucukkan tanganku ke lubang paku itu, aku sama sekali tidak akan percaya. 他甚至说的是我的手呢还未探出主耶稣的这个手被钉的这个。 钉痕呢，我总不相信。 Maka minggu depannya Tuhan Yesus menampakkan diri, saudara ya. 所以在接下来一个星期呢，向他显现。 Yang mengejutkan Thomas adalah. 令多马吃惊的就是呢。 Tuhan Yesus nggak pakai basa-basi. 主耶稣没有多说。 Tuhan Yesus berkata, cucukkanlah jarimu di lubang paku. 后呢，主耶稣说，你用你的手探住我手被钉的这个钉痕。 Janganlah kamu tidak percaya. 你不要不相信。 Artinya apa, saudara? 他的意思是什么呢? Waktu Thomas ngomong, Yesus dengar, meskipun Thomas tidak melihat Yesus. 就是说呢, Thomas 虽然没有看见主耶稣, saudara, hari ini kita tidak melihat Yesus secara fisik ya. 弟兄姐妹们, 我们今天呢, 并没有在我们的身体呢, 意见主耶稣, saudara, ketika engkau baca Alkitab, engkau tahu, meskipun engkau tidak lihat langsung Tuhan Yesus, Yesus ada bersama-sama kita, dia tahu bagaimana kita. 我们还记得吗？当我们读圣经的时候，虽然我们知道主耶稣的身体没与我们同在，但是呢，主耶稣就是在我们当中。 Saudara, hari ini juga sama yang kita baca ini. Yesus menampakkan diri karena Simon Petrus, saudara. 就是呢，当今天的经文当中，我们看到主耶稣的显现也要向这个彼得说话。 Jadi saudara, di sini kita belajar, saudara, bahwa Tuhan Yesus adalah Tuhan yang peduli dengan kesulitan kita, saudara. 所以从今天经文当中，我们的主耶稣呢，就是一个呢关心我们有这个难题的。 Saudara, dia peduli dengan kita. 他关心我们。 Saudara, disitulah saudara-saudara, waktu kita belajar mengenai Yesus menampakkan diri,
Oh, kita tahu ternyata Tuhan itu seperti itu. 所以呢, 当我们读这段经文的时候, 主耶稣就显现, 那么就知道了, 主耶稣就好像, nah, saudara, waktu Tuhan Yesus menampakkan diri, 当主耶稣显现的时候, maka saudara-saudara, kita melihat Tuhan Yesus itu mempunyai kebiasaan seperti sebelum dia mati di kayu salib. 但是在主耶稣显现的时候呢, 他有一个习惯呢, 就是好像他未上十字架前, saudara, seperti ketika Tuhan Yesus sebelum dia mati di kayu salib, dia menolong murid-muridnya menangkap ikan. 就是呢, 当主耶稣未死在十字架前时, 他帮助他的门徒呢去捕鱼。 Lalu saudara-saudara, seperti waktu sebelum Tuhan Yesus bangkit atau sebelum mati, saudara-saudara, Yesus makan bersama-sama murid-muridnya. 就是当主耶稣在死前的时候呢, 他也跟门徒们一起用餐。 Saudara, perilaku Tuhan Yesus itu tidak berubah. 弟兄姐妹们, 主耶稣的行为并没有改变。 Saudara, maka itu saudara-saudara, Ibrani berkata, Yesus Kristus yang kita percaya tetap sama, baik kemarin, hari ini, sampai selama-lamanya. 所以呢, 在希伯来书第13章8节那里说, 耶稣基督昨日今日一直到永远是一样的。 Saudara, di situ saudara, mengapa kita harus baca Alkitab? 弟兄姐妹们, 为何我们需要阅读圣经? Saudara, kalau kita baca Alkitab, memang saudara, Alkitab kita tebal sih ya, saudara ya. 就是我们阅读圣经的时候，我们感觉到呢，圣经很厚的。 Maka jarang bawa kitab kan? Jarang bawa kitab. Jadi, nah, kami juga hensau, nah, tay sengjing. Siapa yang bawa kitab? Nggak usah ngaku lah, nggak usah ngaku. Susah kan bawa kitab boleh? Nah, kami jadi, nah, yau tay cuma hou de su, nah, bijau kunan. Kapan orang Kristen bawa kitab? Jisu, nah, jaga Kristu tuh, dia tay jaga sengjing. Kalau malam-malam dia takut setan, dia bawa kitab saudara. Biar tenang. Kalau di malam hari, nah, dia takut, nah, dia jadi tay sengjing lah. Ya, saudara. Saudara tebal, saudara, Alkitab kita. Jadi, kami sengjing itu sangat hou de. Lalu kalau kita baca, saudara, kalau kita baca Alkitab, kisah cerita, kita melihat Tuhan Yesus yang cerita dari perjanjian lama, perjanjian baru, cerita semua banyak. Jadi, kita melihat dari Alkitab dari perjanjian lama, perjanjian baru, cerita semua banyak. Jadi, kita melihat dari Alkitab dari perjanjian lama, Alkitab kita nggak bilang begini. Tuhan ciri-cirinya satu, dia kudus, dua, dia baik, tiga, dia kasih, empat, dia setia. Kan lebih tipis Alkitabnya. Jika Alkitab itu Tuhan Yesus yang cerita dari 等等呢，几个字而已呢，不是我们的圣经比较薄吗 ？Paling ke gereja kita bawa dua lembar folio cukup. 或者呢，我们来到教会只是拿着两张纸就 betul ya, saudara. Enggak tebal-tebal begini. 对吗？ 不需要拿这么厚的书。 Saudara, kenapa sih Alkitab kita kok dari Adam dan Hawa perjalanan Israel cerita semua, Injil cerita, kisah Rasul cerita semua. 为什么呢？从一开始呢，就写到以色列人的历史呢，以至呢到使徒行状都是这么的记载。 Saudara, tujuannya supaya saudara dan saya mengenal Tuhan. 他的目的就是要我们更加的认识上。 Saudara, beda tahu sama kenal. 弟兄姐妹们, yeah. 我们知道呢跟认识呢是两回事。 Saudara bisa tahu misalnya seseorang itu baik, tahu. 我们知道，我们可以说呢，我们知道这个人很好。 Tapi saudara, mengenal orang itu baik itu perlu berjalan bersama dengan dia. Saudara baru bisa betul-betul mengenal. Saudara, terhadap sebuah satu pribadi, saudara enggak bisa dibikin ditulis 1 2 3 karakteristiknya. Saudara harus belajar berjalan bersama dengan dia. So, 我们要认识一个位格的话，我们不能够只是写 1、2、3点而已，就是我们要与主一起同行。 Saudara tidak bisa kenal saya kecuali saudara bergaul sama saya, ngobrol, sama-sama makan dan bercanda sama-sama. Saudara baru kenal oh pendeta lagi seperti itu. 你若是没有跟我来往的话，没有跟我聊天的话，你根本不可能认识我的。 Kalau saudara cuma lihat di mimbar, saudara enggak kenal saya. 如果呢，你在这个我在这讲台上，你们就认识我。 Biasa hidup saya seperti apa, saudara enggak kenal. 但是呢，我的生活是怎么样的，你们就不知道了。 Saudara begitulah saudara, Tuhan melalui firman Allah memperkenalkan diri kepada kita melalui kehidupan. 弟兄姐妹们，就是上帝借着这个圣经呢，介绍他自己，让我们知道上帝是怎样的。 Saudara, dengan saudara membaca kisah ini, saudara bisa tahu kebiasaan-kebiasaan Tuhan di dalam Alkitab. 那么说我们知道了这个圣经，认识了圣经，那么就知道了这个上帝的这个属性，他的位。 Saudara, dengan kebiasaan-kebiasaan itu dalam hidup kita pribadi, kita bisa tahu ini Tuhan. 然后在我们个人的生活当中，我们就知道呢，这位就是上帝了。 Saudara bisa tahu Yesus seperti ini. 那么我们就能够知道主耶稣是像。Kalau yang begini bukan.
Saudara bisa tahu bagaimana pekerjaan Roh Kudus. Kalau yang begini bukan. Saudara 20 tahun, 10 tahun yang lalu, 30 tahun lalu, saudara-saudara memang ada Kristen tertentu saudara mengatakan satu manifestasi dikatakan pekerjaan Roh Kudus. Nah, di 30年前呢,有些家啊,有些呢,這樣的傳說呢,這些工作呢,這就是聖靈的作為. Sekarang kita mau tanya. 现在我们要问, kamu tahu dari mana? 你是从哪里知道的? Di Alkitab tidak ada. 因为在圣经没有记载. Saudara, itu bisa Roh Kudus, bisa si jahat. 我们可以说呢,这个是邪灵的工作,也可以说是圣灵的工作. Dari manifestasinya, Roh Kudus tidak bekerja seperti itu. 如果呢,我们看呢,这样的作为,他所行的这样作为,根本的圣灵并没有这样的行为. Saudara, mengapa kita perlu baca Alkitab? 为什么我们需要阅读圣经? Karena Allah kita tidak lihat. 因为我们的上帝是我们. Tetapi saudara, melalui perjalanan kehidupan umat percaya, kita bisa tahu kebiasaan Tuhan. 但是我们从这个圣经里面所记载的圣徒的这个他们的人生旅途呢，我们就能够认识我们的上帝。 Dengan saudara membaca Injil, saudara bisa tahu kebiasaan Tuhan Yesus. 如果我们阅读了福音书呢，我们就知道了主耶稣的这个他的这个工作，他的所行的事情。 Disitu saudara-saudara perlu membaca Alkitab. 所以呢，我们就是需要阅读圣经了。 Nah, saudara yang kasih dalam Tuhan, kisah yang kita baca ini adalah, ini Petrus, saya tidak tahu kenapa, nanti kita tanya di surga sama dia ya, kenapa lu mancing ikan lagi ya. Cuman ini kita duga-duga, saudara ya. Kalau menurut saya sih, si Petrus lagi pusing, karena dia nyangkal Tuhan 3 kali. 按照我呢，这个彼得呢是在很急阻闪的当中。Maka kalau saudara, 因为呢，他曾经否认了主耶稣3次。 Maka kalau saudara baca, sebenarnya dia nggak ngajak-ngajak teman-temannya, jalankan dia mau sendirian, saudara. 如果我们阅读的仔细的阅读的话，其实呢，他并没有邀请他的朋友一起去捕鱼，他乃是要自己一个人去捕鱼。Maka dia menjalai ikan. 所以他就去捕鱼。 Nah, saudara, pada peristiwa itu Tuhan menampakkan diri. 就在这个事情当中，主向下显现了。 Saudara, dari peristiwa ini, 从这个事情当中, apa sih karakteristik Tuhan Yesus dalam peristiwa ini? 那么从这件事情当我们看到主耶稣做这样事有何用意呢？ Saudara yang pertama, saudara. 弟兄姐妹们, di. Saudara, Tuhan Yesus yang kita kenal dari Alkitab adalah Tuhan yang senang persekutuan. 我们从这个圣经所认识的主耶稣呢，他是一个重视沟通的主耶稣。 Saudara, dari ayat 9 saya baca ya. 我们读第九节. Ketika mereka tiba di darat, mereka melihat api arang dan di atasnya ikan dan roti. Ayat 10, kata Yesus kepada mereka, bawalah beberapa ikan yang baru kamu tangkap itu. 他们上了船就看见那里有炭火，上面有鱼又有饼。耶稣对他们说，把刚才打的鱼拿几条来。 Saudara, kalau saudara ditanya, apa sih ciri-ciri kebiasaan Tuhan Yesus? 若是我们问你的话呢，主耶稣呢，到底有什么特征呢？ Makan sama-sama. 就是一起用餐. Ya, dia pernah makan sama-sama pemungut cukai. 他曾经与税吏一起用餐. Ya. Dia bilang sama Sakeus, Sakeus turun, saya mau mampir rumah kamu. 然后他对撒该说，你下来，今天我要去你的家. Dia makan sama pemungut cukai. 然后他跟这个税吏一起用餐. Tuhan Yesus pernah makan sama siapa lagi, saudara ingat ya? 你们还记得吗? 主耶稣还曾经跟谁用餐? Ingat ya? 记得吗? Sama orang Farisi pernah makan. Di rumah orang Farisi. 跟在这个法利赛人的家里一起用餐. Ya. Tuhan Yesus pernah makan di rumah siapa lagi? 还有呢,跟谁用餐呢? Rumahnya Lazarus. Ya, ke Betania, saudara. Dia sering makan juga. 是他在这个拉萨路的家里. Lalu Tuhan Yesus makan sama murid-murid, saudara, sebelum dia naik ke atas ke salib makan ya. 就是当主耶稣还未上十字架之前呢，他跟门徒们一起用餐. Saudara, kalau baca kitab Wahyu, 如果我们读启示录, maka dalam suratnya kepada gereja-gereja, satu gereja dia berkata, aku mengetuk di depan pintu. 所以他对一个教会说呢，我在门外叩门. Barang siapa mendengar dan membukakan pintu, aku akan masuk dan makan bersama-sama dengan dia. 凡听见我就开门的，我就进去，要与你们一起用餐。 Tuhan Yesus mirip-mirip orang Tionghoa, saudara. 就好像主耶稣，好像华人。Cocoklah kita ya.
sering makan sama-sama loh. Ya. 因为我们呢，华人习惯呢一起呢用餐的。 Ya kalau malam Xinjiang kita makan sama-sama ya. 啊，就是在除夕夜呢，我们不是跟家人朋友们一起用餐吗？ Tapi Tuhan pernah berkata juga. 但是主耶稣曾经说过。 Nanti waktu akhir zaman ketika Dia datang, maka kita akan makan bersama-sama Dia di dalam perjamuan Anak Domba Allah. 就是呢，当这个末世的时候呢，主耶稣要我们一起用餐，就是跟羔羊、上帝的儿子一起做戏。 Maka gereja paling besar makan, saudara. 所以呢，很多教会呢都是很喜欢用餐。Ya, memang karena kegiatan perlu makan kan, saudara, bukan karena mau makan ya, saudara. 因为呢是吃饭的时间到了，我们不是一起要吃饭吗？ Nah, saudara, waktu nanti nih, nanti ya, saudara, waktu kita satu kali ketemu di sorga nih, saudara, ya, berjumpa dengan Tuhan Yesus, kita makan nggak tahu meja sebesar apa, saya nggak tahu, saudara, ya. 就是以后呢，当我们呢离开这个世界，我们到天堂的时候，会跟主耶稣一起用餐，我不知道呢他的餐桌呢到底有多大。 Siapa tahu kita duduk sebelahan, saudara ya. 所以呢，一六八呢，我们坐在他的旁边。 Ya, iya, yang terjemahan saya dulu di Medan. Ya, kita makan bareng di sorga, saudara ya. Yang mau saya terjemahan apa? Iya. Nah, saudara, saya mau tanya. 我要再问。 Yang jadi waitressnya siapa waktu itu? Minum apa, Pak? Nasi goreng? Nasi apa, saudara? Nama成为招待的是谁呢? Ayo. 先生，你要吃什么？ Ayo, siapa saudara waitersnya? Tadi是谁成为这个招待员？ Oh, saudara bilang, paling cocok sih pendeta atau pendeta harus melayani di sorga. Kan是牧师啦，因为牧师不是服侍人的吗？ Enggak, saudara. Yesus bilang apa? Yesus说什么呢? Hamba tidak lebih tinggi dari tuannya. 仆人不能高于主人。 Hamba melayani tuannya. 这是仆人要服侍他的主人。 Tapi nanti di dalam perjamuan anak domba. 但是在这羔羊的宴席里， anak manusia itu akan melayani kamu. 人子必要服侍。 Saudara, saya tidak bisa bayangkan pada waktu itu. 弟兄姐妹们，我无法想象到那时的情形。 Saudara sama saya bisa makan apa enggak, saya enggak tahu. 我不知道我们是否能够一起用餐。 Ya, tangan yang berlubang paku itu, saudara. 因为呢，我们的手充满了钉痕的手来服侍我们的主。 Saudara, dia melayani. 他在服侍。 Saudara, Tuhan kita adalah Tuhan yang senang dengan persekutuannya. 弟兄姐妹们，我们的主呢，就是喜欢与我们沟通的主。 Saudara, jadi kalau saudara mau tahu Tuhan senang sama gereja kita apa enggak, apakah kita senang dengan persekutuan? Itu Tuhan senang, saudara. 弟兄姐妹们，我们若是要知道呢，我们的主悦纳喜悦我们的教会吗？那么我们就会跟主一起，我们就会时常要与主用餐一起在。 Saudara, persekutuan itu adalah partisipasi, terlibat semuanya, itu persekutuan ya namanya ya. 所以弟兄姐妹们在一起呢，就是我们互相的这个互动呢，彼此的关怀。 Maka saudara-saudara, ibadah orang Kristen, saudara. 所以弟兄姐妹们，基督徒这个崇拜。 Salah satu keunikannya di dalam ibadah itu adalah persekutuan. 就是我们有团契。 Ya, persekutuan, saudara. 有这个团契。 Saudara, kita ibadah itu bukan hanya horizontal, vertikal, terus enggak, saudara. 所以呢，我们的这个崇拜呢，并不是只是向上而已。 Ya, saudara. Saudara, persekutuan itu arti kita partisipasi. 就是呢，在这个崇拜当中呢，我们是彼此有参与的。 Contoh ya. 举个例子。 Nyanyi sama-sama. 我们一起唱诗。 Ya. Saudara, kenapa saudara kalau kebaktian saudara sering ngantuk? 为什么呢，在参加崇拜的时候你喜欢打瞌睡呢？ Kalau bahasa kayaknya mosang mohi. Apa itu? Sorry, ini harusnya Hokian nih, nggak cocok nih. Ya, saya cuma tahu itu doang. Saudara, dari mulai teng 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 itu sampai amin amin, saudara nggak puji, bunyinya tidur, saudara. Betul. Saudara, kalau saudara nggak nyanyi, saudara ngapain di kebaktian? 如果呢你来教会不唱诗的话，那么你来教会。 Saudara di kebaktian apa yang saudara bisa bunyi mulutnya? 那么呢，在这个崇拜当中呢，你会做什么呢？ Khotbah kan sudah nggak boleh khotbah sendiri. 讲到呢，并不是你们讲的。 Pengakuan dosa satu orang ngomong. 这认罪是一个人在台。 Betul ya? 对吗？ Jadi saudara apa? Paling pengakuan iman rasuli kan? 我们台下的弟兄姐妹做什么呢？就是我们都是呢，彼此来阅读使徒信经。 Saudara, kebaktian satu setengah jam, iman rasuli cuma satu menit. Ya tidurlah saudara, nggak ngapa-ngapain.
在整个崇拜当中一个半子钟。对了，但是呢，我们的这个餐饮呢，只是一分钟而已，所以呢，你说我没什么事做，所以就睡觉了。Jadi kalau ada di antara saudara pulang bilang ngantuk ya, pasti nggak nyanyi. 如果呢你崇拜会呢， yeah? 你觉得你还是在想打瞌睡，就是因为。Kalau nyanyi mana sempat ngantuk, ngop juga sempat lagi。如果呢，你一直在唱诗的话，你就是不会打瞌睡了，因为用心的来去唱。Nah, saudara itu partisipasi。所以呢，就是我们每个人就是负责的，就是参与。Gereja-gereja model kita itu model saudara ke gereja lain ya, modelnya jemaatnya enggak nyanyi cuma gini dong。就是我们的教会的弟兄姐妹，enggak nyanyi, malah lama lagi。唱诗的时候呢，他就是这样的。Ngantuk dia。Ya。Makanya saudara。这样子坐着呢，不唱诗。Kebaktian Kristen itu persekutuan, saudara partisipasi. Yuk kita nyanyi sama-sama. 所以呢，我们基督教呢，这个信仰的崇拜呢，就是让我们每一个弟兄姐妹都参与崇拜。Tapi tadi saya dengar saudara nyanyi ya。但是我听见呢，弟兄姐妹刚才都在唱诗。Maka itu nggak ada yang ngantuk。所以没有人打瞌睡。Tapi kalau khotbah kelamaan ngantuk juga。但是如果讲到真的太长呢，我也想打瞌睡。Ngantuk juga。Ini partisipasi saudara ya。是因为我们每个。Saudara kasih fungsian persembahan itu partisipasi。所以呢，就是我们kasih fungsian ya。奉献的时候呢，我们也是参与了。Saudara, jadi saudara kebaktian kita itu persekutuan di antara kita dengan Tuhan dan di antara kita juga. 弟兄姐妹们，所以这个崇拜呢，不就是我们跟弟兄姐妹们一起在互动、在关怀，而且我们也跟我们的上帝一起来互动。Maka itu saudara kebaktian kita, kalau tidak dalam keadaan darurat, kita tidak boleh online, saudara. 所以若是呢，在崇拜的时候，若是你没有特别要紧的事呢，我们就不要参加线上崇拜了。Ada yang bilang sama saya begini. 有人这么的说。Paregi.Kan Tuhan di rumah saya juga ada. Dia说呢，不是神有在教会当，在我的家中。Saya bisa worship di rumah. 我可以在家参与线上直播的敬拜的。Saya bilang Tuhan sih ada, gua nggak ada di rumah lu. 我说当然呢，上帝有在存在，但是我没有去你的家中。Saudara betul kan, saudara? 对吗？Saudara kalau kita kebaktian di rumah, saudara-saudara seiman kita nggak ada bisa partisipasi, saudara. 若是呢，我们在家里参与这个线上直播的崇拜的话，那么没有其他的弟兄姐妹，那么呢，我们就不会呢跟其他弟兄姐妹一起参与在互动。Saudara di gereja, saudara ada yang main musik, ada yang mimpin, ada ini semua partisipasi melayani sama-sama。所以呢，在教会当中呢，我们参加崇拜呢，都有人弹琴啦，都有人主礼啦，或者呢，在各样的侍奉当中，都是我们每个人参与的。Maka itu Tuhan Yesus bilang apa? Bawalah beberapa ikan yang baru kamu tangkap itu. 所以主耶稣说呢，把你们所刚才所捕的鱼拿来。Partisipasi, saudara. 就是呢，让每一个人。Saudara Tuhan bisa, saudara. Cucuk ikan banyak, saudara. Bisa, saudara. 当然主耶稣做神迹呢，即刻让这个鱼多起来了。但是主耶稣。Saudara masih ingat waktu Lazarus meninggal? 弟兄姐妹们，你们知道吗？当拉萨路。Tuhan Yesus bisa singkirin batu gak? 主耶稣能够挪开这个石头。Bisa, saudara. Dia tinggal geser batunya.当然能够，只要他说一句话，石头都挪开了。Tapi kan Yesus nggak, Tuhan Yesus nggak buat itu, Yesus bilang tolong geser batunya. 但是主耶稣并没有这么做，他是叫他们saudara, 请他们把石头挪开，就是呢，让每一个人都能够参与。Tuhan suka jika lo saudara partisipasi. 就是呢，上帝喜欢我们每一个人都是参与。Yang kedua, saudara. 第二呢？ Saudara yang kedua, saudara-saudara, Tuhan Yesus itu apa namanya?Terlibat dalam hidup kita karena dia ingin kita mengenal dia. 主耶稣呢参与我们的生活，因为他要我们更深入的认识他。Saudara firman Tuhan berkata begini ayat 7 saya baca ya. 在第七节呢，圣经这么的说。Kata Simon Petrus kepada mereka, aku pergi menangkap ikan. Kata mereka kepadanya, kami pergi juga dengan engkau. Mereka berangkat lalu naik perahu, tetapi malam itu mereka tidak menangkap apa-apa. Ayat berapa? Ayat 7. Ayat yang ketiga, maaf. Ayat 3.Ya. 西门彼得对他们说，我打鱼去，他们说我们也和你同去，他们就出去了，上了船。 Ayat 4. Ketika hari mulai siang, Yesus berdiri pantai, akan tetapi murid-murid itu tidak tahu bahwa itu adalah Yesus. 天将亮的时候，耶稣站在岸上，门徒却不知道是耶稣。 Ayat 5. Kata Yesus pada mereka, hai anak-anak, adakah kamu mempunyai lauk pauk? Jawab mereka, tidak ada.耶稣就对他们说：“小子，你们有吃的没有？”他们回答说：“没有。” Sudah perhatikan ya, sampai di sini murid-murid belum tahu itu Tuhan Yesus. 我们注意到呢，在个时刻呢，门徒们并不知道这是主耶稣。Ayat 6, saudara. 第六节。Maka kata Yesus pada mereka, tebarkanlah jalamu di sebelah kanan perahu, maka kamu akan peroleh. Lalu mereka menebarkannya dan mereka tidak dapat menariknya lagi karena banyaknya ikan.
耶稣说，你们把网撒在船的右边就必得着，他们便撒下网去，竟拉不上来了，因为鱼甚多。Ayat 7, saudara perhatikan. Maka murid yang dikasihi Yesus itu berkata kepada Petrus, itu Tuhan. 然后呢，耶稣所爱的那门徒对彼得说，是主。Saudara, sampai Tuhan Yesus menyuruh mereka menjala ikan, lalu dapat ikan banyak, maka Yohanes sadar itu Tuhan. 所以弟兄姐妹们，当主耶稣吩咐门徒呢把网撒下去的时候呢，就得着了很多的鱼。在当时呢，使徒约翰就知道是主耶稣了。Saudara, Yesus membantu mereka menangkap ikan bukan untuk sekedar bisnis mereka. 弟兄姐妹们呢，当主耶稣呢帮助他们去捕鱼呢，并不是帮助他们在这个做生意。Juga bukan sekedar buat mereka makan. 并不是单单只是要他们吃而已。Karena dapat ikannya 153 ekor dan ikannya besar-besar. 因为他们所捕到的鱼是153条，而且都是大鱼。Saudara, tujuan Tuhan Yesus melakukan itu supaya murid-murid kenal siapa Yesus. 主耶稣做这件事情呢，就是要让门徒知道呢主耶稣是谁。Saudara, dalam hidup kita, saudara-saudara, Tuhan Yesus terlibat dalam hidup kita, tujuannya adalah supaya saudara dan saya mengenal dia. 弟兄姐妹们，主耶稣参与我们的生活，因为他是要我们更加的认识主。Saudara-saudara, di dalam Alkitab, Tuhan Yesus banyak bikin mukjizat. 弟兄姐妹们，在圣经当中，记载了很多主耶稣所行的很多的神迹。Saudara, bukan banyak doang, banyak sekali. 不是很多，乃是很多很多。Tiap hari dia bikin mukjizat. 每天主耶稣都行神迹。Saudara, satu hari itu, saudara,bisa lebih dari 10 kali dibikin mukjizat. 弟兄姐妹们，在一天呢，主耶稣能够行十个的神迹。Dia enggak ada cuti, enggak ada libur, saudara. 他完全没有这个放假休息。Saudara, jika Tuhan Yesus satu hari bikin mukjizat 20 kali, saya mau tanya, selama 3 tahun berapa mukjizat dia bikin? 若是主耶稣呢一天行20个神迹的话，那么我们要问你，一年到底主耶稣行了多少个的神迹？ Saudara, dia bikin mukjizat extraordinary, saudara, banyak sekali, tidak ada seorang pun sebanyak dia bikin mukjizat. 弟兄姐妹们，主耶稣所行的神迹是非常非常的多，没有一个人像他行这么多的神迹。Saudara, yang menarik ketika Tuhan Yesus bikin mukjizat, enggak pakai doa, saudara. 弟兄姐妹，最有趣的是呢，当主耶稣行神迹的时候，他并没有祷告。Dia tinggal ngomong aja, saudara. 他只是说。Sembuh, sembuh. 然后他说痊愈，那个病人就痊愈了。Lazarus keluar, keluar dia. 然后他说拉撒路出来，那个拉撒路就出来了。Yang buta, melek, melek dia. 然后叫瞎子的张开眼睛，瞎子就看。Yang lumpuh, bangkit, jalan, jalan dia. 那么瘫子呢，就叫他起来起走，他就起来起走了。他只是用口说。Saudara, ingat siapa yang hanya ngomong terjadi sesuatu? 那么你还记得吗？谁就是用口说呢，就发生的事情。Pendeta Regi.Minggir, enggak minggir, minggir. 如果呢，牧师叫我们站在一边，我们就站在一边。Saudara, di dalam kejadian pasal 1, saudara, Allah berkata, jadilah terang. Maka terang 上帝说呢，要有光就有了光。Saudara, Allah enggak perlu doa dulu kan? 所以呢，上帝并不需要先祷告。Saudara, Tuhan Yesus tidak pakai doa, dia ngomong doang. Apa? Enggak ngomong aja.主耶稣呢，他只是说而已，就行了神迹。Saudara, Nabi Elia hebat bukan?我们看呢，这个以利亚先知不是很了不起的先知。Saudara, dia perlu doa, saudara. 但是他还是需要祷告。Doa berapa kali baru hujan turun, saudara. 他有祷告了几次，天才下雨。Saudara, mengapa Yesus berbuat itu? 为什么主耶稣这么的？ Supaya kita mengenal dia betul-betul Allah. 好让我们能够认识到我们的主耶稣是真正的一位神。Saudara, oleh karena itu, saudara-saudara yang kasih dalam Tuhan, di dalam hidup kita, keterlibatan Tuhan dalam hidup kita, tujuan utamanya saudara, supaya saudara semakin mengenal Tuhan Yesus. 所以当主耶稣呢，要我们认识他呢，就是因为他介入我们生活，使我们要更深更深的认识他。Oleh karena itu, saudara-saudara, dalam hidup kita sebagai orang percaya, dalam apapun yang kita alami, mari kita memakai iman kita. 所以呢，在我们生活当中，无论我们在做任何的事情的时候，我们就让主耶稣呢。借助我们的生命当中，让我们凭着信心来信靠他。Saudara, ketika kita memakai iman kita, itu artinya saya terbuka kepada keterlibatan Tuhan dalam hidup saya. 若是我们凭着信心呢来去行这件事情，就是说呢，我是自己敞开自己，让神借助我们的生命当中。Supaya saudara semakin mengenal Tuhan. 好让呢我们每个人更加的认识主。Saudara, mungkin dalam hidup saudara, kok Tuhan sembuhin dia, saya kok nggak disembuhin?有可能在我们生活当中，我们会说呢，为什么呢？主呢医好他的病，并没有医好我的病呢 ？Saudara, meskipun Tuhan Yesus banyak menyembuhkan orang, tidak semua orang dia sembuhkan. 虽然主耶稣呢医好了很多的病人， yeah. 但是并不是全部的他都医好了全部的病人。Saudara, Tuhan tidak melakukan persis seperti yang di Alkitab,
Tujuannya sama supaya saudara kenal dia. 就是呢，主耶稣所行的，就像圣经所说的。但是他所做的这些事情呢，就是让我们能够更加的认识主。 Oleh karena itu, saudara, selain saudara baca Alkitab, saudara juga harus berjalan dengan iman bersama Tuhan. 所以呢，我们除了要阅读圣经，我们必须要跟要以信心跟主同行。 Yang ketiga, saudara. 第三。 Saudara, dari peristiwa ini kita melihat Tuhan Yesus adalah Tuhan yang memelihara hidup kita. 我们从这个 事件当中呢，事件当中我们知道呢，主耶稣保守我们的生命。 Saudara 13 berkata begini, Yesus maju ke depan mengambil roti dan memberikannya kepada mereka, demikian juga ikan itu. 然后主耶稣呢就来拿饼和鱼给他们。 Saudara, Allah yang kita percaya yang dalam perjanjian lama adalah Allah yang memelihara umatnya. 我们借着这个，我们从这个旧约圣经当中，我们所认识的一位上帝呢，就是他看顾、兼顾他子民的上帝。 Saudara, bangsa Israel keluar dari tanah Mesir. 弟兄姐妹们，当以色列人走出埃及的时候， 40 tahun. 40年. Saudara, saya mau kasih tahu saudara. 我要告诉弟兄姐妹们. Saudara, kalau perjalanan di padang belantara 40 tahun, saudara bawa apa kira-kira? 我问你们呢，若是你们在旷野走40年的话，那么你将带什么的东西呢？ Bawa beras. 你拿米吗？ Berapa karung? 要多少的米呢？ 40 tahun. 40年. Bawa sosis berapa banyak? 你要拿多少多的这个饼干？ Bawa kulkas? 拿这个冰箱吗？ Kan kalau enggak basi, saudara. 不然呢，你放着这么多时候，它会臭的。 Sepatu berapa set? 你要拿多少双的鞋子呢？ Saudara, 40 tahun, saudara, meskipun kita ini kaya raya, saudara, kita enggak bisa bawa apa-apa, saudara, bingung, saudara. 弟兄姐妹们，40年的时间，无论你是一位富豪，你也不能够带了很多很多的东西。 Saudara, perjalanan bangsa Israel 40 tahun memberitahukan kepada kita, saudara dan saya harus berjalan bersandar Tuhan. 弟兄姐妹们，这个以色列人呢，在旷野行走40年呢，就是上帝要告诉我们，要我们与上帝同行。 Saudara, kalau hari ini saudara ada pergumulan, saudara ingat perjalanan 40 tahun. 弟兄姐妹们，若是你今天面对挣扎的话，那么你要记得呢，以色列人在旷野行走40年。 Bisa tiap hari ada mana? 而且每天上帝是给他们玛拿。 Tahu kapan mana berhenti? 你们知道吗？这个玛拿几时呢？不在这个出现在他们眼前。 Tahu kapan mana berhenti? 在什么时候这个玛拿停下来？ Ketika di tanah perjanjian, mereka bisa menuai makanan, berhentilah mana? 那么就是当他们到了这个应许之地的后，他们有了自己的食物吃，那么玛拿就不再出现。 Saudara, di sini pelajaran apa bagi kita? 那么从这件事情我们学习。 Saudara, tidak selalu Allah menyediakan itu dengan cara-cara mujizat, tapi Tuhan juga memberkati dengan cara-cara kita harus mengusahakan. 就是呢，上帝虽然做每件事情不是以神迹，但是他是用他自己的方式。 Saudara, Tuhan Yesus, saudara-saudara, memberi makan 5,000 orang. 弟兄姐妹们，主耶稣给5,000人吃饱。 Saudara, Tuhan Yesus menyembuhkan orang sakit. 主耶稣医治了很多的这个生病的人。 Saudara, di sini Tuhan Yesus memberi mereka roti dan ikan. 主耶稣在这里呢，给门徒们吃以和。 Saudara, ternyata Tuhan kita, saudara, tidak hanya tinggal di sinagoga atau di bait Allah. 他并不单单是住在圣殿的神。 Saudara, dia banyak berjalan di kehidupan sehari-hari. 而且他就是行在我们每天生活当中。 Maka kalau saudara baca Tuhan Yesus khotbah, saudara-saudara, dia cerita tentang domba, tentang kambing, tentang pohon ara, pohon anggur, bicara burung, dan macam-macam. 当主耶稣在讲到的时候，他是说这个绵羊的事情，天上的飞鸟，还有很多的比喻。 Saudara, orang Kristen, kita seringkali berpikir kita baru berdoa itu kalau hal-hal rohani. 我们呢，祷告呢是要为着属灵的事情而祷告。 Satu kali, saudara, udah lama, saudara, saya ngomong sama anak muda. 很久以前呢，我跟一个年轻人交谈的时候。 Karena dia belum punya pacar, saudara. 因为他还未有这个爱人。 Saya bilang, doa sama Tuhan, minta dong pacar, saya bilang. 然后我就向他说呢，你向上帝祷告吧，让求上帝赐给你一位伴侣。 Terus dia bilang, masa ngomong sama Tuhan tentang pacar deh. 他说怎么可能呢？向上帝求是给我一个伴侣。 Saya bilang boleh dong ngomong tentang pacar sama Tuhan ya, saya bilang. 我说可以的，你可以向上帝这么的求的。 Saudara, ibu-ibu misalnya kehabisan cabai yang jual cabai habis, doa minta cabai sama Tuhan. Betul, betul nih, saya serius. 弟兄姐妹们，若是你们在出差的时候没有辣椒，你可以向上帝祷告，让他也给你辣椒。 Saudara, saya mau tanya, Tuhan Yesus itu sebenarnya tukang apa? 然后我问弟兄姐妹们，到底耶稣是职业是什么呢？ Bukan tuang sayur ya? 他不是卖菜的。 Tukang apa? Tukang kayu. 那么他的职业是什么呢？是一个木匠。 Sampai 30 tahun loh, saudara, dia baru khotbah, saudara.
然后到了十四岁的时候帮妈妈才讲到di rumah. Ya kan? 他就是在家里帮他的母亲。Saudara, ketika murid nggak dapat ikan, siapa yang tolongin? Nelayan atau orang kayu? 当这个门徒呢、啊、不能够做这个鱼的时候，谁来帮助他们？啊、是否是其他渔夫来帮助他吗 ？Tukang kayu yang pintaran. 就是这个很聪明的这个木匠。Ketika 5,000 orang nggak dapat makan, yang bikin roti itu tukang kayu atau bakery?然后呢，当五千人呢不能够吃饱的时候，不能没有得吃的时候，是这个木匠给这些五千人吃饱呢，还是这个面包店的老板给他们面包吃 ？Tukang kayu 就是木匠。Saudara, dalam hidup kita apapun masalahnya, saudara minta sama tukang kayu itu。弟兄姐妹们，无论在我们生活当中，面对任何的问题，我们可以向这个木匠来请求。Saudara, tukang kayu ini istimewa, bukan hanya bisa kayu, apa aja bisa。就是我们这个木匠呢，他是一个很特别的，他不单只是会这个做木材的工而已，他什么都能够做。Saudara terakhir, saudara. 最后一点。Saudara, saya tahu kalau kita terakhir jemaat paling senang kalau anda. 我知道呢，若是你听到最后一点，你们就蛮有精神的了。Ada pengharapan. 因为我们就有希望。Kalau enggak jam 12 kelaparan ya. 如果不吃的话，我们就会饿了，因为。Saya mau cerita mama mertua saya, saudara. 啊，现在我讲到呢，我。So, mama mertua saya itu saudara orang Tionghoa, saudara ya. 啊，我的岳母是一位华人。Dan dulu asal muasalnya bukan orang Kristen, bukan orang Kristen. 他起初不是基督徒。Dia itu percaya sama tahil-tahil, minta maaf ya, tahil-tahil orang Tionghoa. 他很喜欢呢这个啊，他是迷信。Suka ke tempat-tempat tertentu itu, saudara ya. 他就是喜欢。Dia percaya tuh gitu-gituan, saudara.就是他相信这些这些。Satu kali dia percaya Tuhan. 有一天呢，他信主了。Saudara dia tiap hari baca Alkitab. 每一天他读圣经。Tiap hari saudara. 每一天。Dia bangun jam 4 baca Alkitab. 他早晨四点就起床了。6 duduk baca Alkitab lagi. 然后呢，再锻炼一下身体呢，就读圣经了。Dia mandi. 他就洗澡了。Habis sarapan baca Alkitab lagi. 然后呢，吃完早餐又读圣经。Saudara dia baca Alkitab sering.他时常的阅读圣经。Kalau dulu sebelum pandemi, kalau hari Minggu saya datang ke rumah, hari Minggu dia nanya Alkitab sama saya. 然后呢，在还未这个疫情的时候呢，我星期间就去到他的家，然后他就会问我一些这个圣经所记载的有些的。Saya nggak tahu dia tanya karena dia nggak tahu atau dia mau uji pendetanya. 我不知道是他真的不懂圣经。Ini mantu gua benar-benar pendeta bukan. Saudara, mama mertua saya itu saudara, saya mau cerita di sini karena dia punya kesaksian tuh.Agak extra bagus tu ya, extra bagus. 弟兄姐妹们，我这个岳母呢，她有一个很特别呢奇特的见证。Saudara, beliau itu tinggal di sama cici istri. 因为呢，她是跟我太太的姐姐住一起的。Cuma berduaan saja, saudara. 他们两个人一起住。Satu kali, saudara. 一次。Cici istri saya itu keluar kota karena tugas kerjaan. 啊，我的这个啊太太的。太太的这个姐姐呢，她就啊、因为公事呢，她就啊、到外父去。Mama mertua saya tinggal di Kelapa Gading, saudara. 哎，我的岳母呢是住在 Kelapa Gading。Malam itu, saudara, kira-kira jam 1 jam 2 hujan besar, saudara, Kelapa Gading. 一两点的时候，忽然下了很大的雨。Kamar beliau bocor, saudara. 他的房间就漏水了。Beliau biasa dong kasih ember dong bocor ember. 通常呢，一个漏水呢，我们就会拿这个水桶来抓啊，这个来装这个水的。Saudara pada akhirnya embernya tidak cukup karena bocornya banyak. 啊，最后呢，他的水桶都不够了，因为他的水很多。Saudara tahu mama mertua saya ngapain? Ngapain mama mertua saya? 啊，那么我的岳母说什么呢？ Dia bilang Tuhan Yesus ember tidak cukup. 他说。Saudara tahu pak, kalau saudara gitu ngomong Tuhan Yesus, ngomong siapa? 水桶不够。啊？那么你要向谁说呢？Kalau ember nggak cukup, jangan telepon pendeta. Pak pendeta, ember saya nggak cukup. Tolong kirim pendeta ember nggak juga. Dia ngomong sama Tuhan Yesus ember nggak cukup. 若是你的水桶不够的话，你就不要打电话，给牧师了。然后要牧师为你预备水桶了。然后你就应该呢是向主耶稣说，你的水桶不够。Yang tadi bercanda, saudara. Yang pendeta boleh juga telepon pendeta, nggak apa-apa, saudara. 我是刚才说笑话的，并不是说你们不可以打电话给我，也可以向我打电话的。Terus mama saya bilang gini, Tuhan Yesus tolonglah, aturlah bagaimana supaya ember cukup. 然后他就说，主耶稣，求你帮助我吧，你安排吧，让我有足够的这个水桶。Saudara saya mau tanya, kira-kira Tuhan Yesus bikin apa? 然后我就问你们呢，到底呢主耶稣在做什么呢？ Waktu mama ngomong itu sama saya pikir, waduh, ini Tuhan Yesus bikin apa ya supaya ember cukup? Ember tambah lebih banyak, mujizat terjadi, ember bertubi-tubi banyaknya.所以当我的岳母对我说的时候，我想呢，怎么呢？主耶稣要怎么行神迹呢？忽然之间呢，就不是不是呢，有很多的水桶了。Saudara tahu,
internetnya jebol. Internetnya jebol. Jadi air satu arah. Ember tinggal satu cukup, satu arah airnya kemana. Cukup ember saja. Saya bilang, kamsia Tuhan Yesus, ember cukup sekarang. Tapi ini air mulai ngegenang, saudara. Waduh, ini lemari baju dia yang gede itu, saudara. Ini bisa kena air nih, dia bilang. 如果他这个衣橱呢很大呢，他会被水浸的。 Tapi si mama sendiri yang mama waktu itu umur 70-an saudara. 我的岳母呢只是一个人。 Hari ini udah 80 lebih ya, 80, 85 ya. 现今呢他已经 85岁了。 Itu beratnya luar biasa saudara. Laki-laki kira-kira angkat 6-7 orang lah, 8 orang. 那个衣橱呢被 berat sekali saudara. 若是你要抬这个衣橱的话，大概要有6-7个人才能够。 Tahu mama saya ngap, mama mertua saya ngapain? 然后你们说呢，我的岳母要怎么做？ 要 ngomong sama Tuhan Yesus. 那对主耶稣说， Tuhan Yesus， 主耶稣， lemari harus digeser. 我必须要搬开，搬离这个衣橱。 Saudara, waktu beliau cerita itu sama saya pikir-pikir ya. 然后， emang sih dia tukang kayu sih ya, selalu geser meja, geser kepala. 然后当他对我做的时候，我就说那怎么办呢？要搬离这个衣橱。 Saudara tahu, mama mertua saya berkata begini, Tuhan Yesus, lu di situ, gua di sini. 然后呢，这个，我的岳母就说：“主耶稣，你在那边，我在这里。” Saudara, saya cerita ini, saudara, pengalaman orang lain-lain ya. Saya cerita ini hanya mau cerita betapa Yesus itu kehidupan kita sehari-hari, saudara. Saya tidak bicara mujizatnya, saudara. Sehari-hari. 弟兄姐妹们，我说这个比喻呢，并不是说呢，那你们的也有这样同样的。Itu kejadiannya pukul 2 pagi, pukul 3 pagi. 在我们每个人的生活，那是在清晨的时候。 Saudara, lemari yang berat itu pindah ke tengah, saudara. 然后这么重的这个衣柜都能够搬到这个中间了。Mama saya bukan pelatih fitness badan gede, saudara. Umur 70 tahun orang tua. Oh, 我的 Yesus sono saya sini, angkat geser, saudara, lemari. 然后呢，我的岳母是70岁，她并不是一个这个体操的教练呢，有这么大的这个力气可以搬这个衣柜的。 Waktu cici istri saya pulang. 当我的这个姐姐回来的时候， dia bilang, Ma, ini lemari geser, mama panggil siapa? 他说呢，妈，你这个把这个衣橱这个搬了，到底是谁在帮你呢？ Manggil Tuhan Yesus, dia bilang. Mama yang benar, dia bilang. 我的岳母就说是主耶稣帮我，然后我的姐姐就说呢，这怎么可能？ Tapi saudara, nanti kalau mau geser-geser pindah rumah, jangan minta Tuhan Yesus, nanti pengalaman nggak sama, saudara. Nanti saudara bilang, kok ini nggak geser nih sama Tuhan Yesus ya? 弟兄姐妹们，若是你要搬你这个衣橱的时候，你就不是这样的祷告了，因为每个人呢的经历是不一样的。 Saudara, Tuhan Yesus. 弟兄姐妹们, 主耶稣, dia bukan Tuhan yang hanya di gereja, bukan. 他不但只是在教会的神, dia Tuhan dalam hidup saudara pribadi. 他是呢,以我们个人生活,借助我们生活的, dia Tuhan sehari-hari dalam hidup kita. Tuhan sehari-hari. 他就是每一天与我们同在的神. Kita bisa minta tolong sama dia. 我们只要向他恳求. Mari kita berdoa. 我们同心祷告. Bapa di surga, terima kasih untuk kebenaran firman Tuhan. 我们在天上的父，为着你赐下的真理，我们向你献上的感恩。 Kami terima kasih karena kami boleh mengenal Tuhan Yesus. 我们感谢你，因为我们能够认识主耶稣。 Karena kami sangat terbatas ya Tuhan. 因为我们是有限的。 Biarlah kami belajar percaya kepada Tuhan. 让我们学习相信主。 Terima kasih Tuhan. 主耶稣，谢谢你。 Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 奉主耶稣的名祷告。 Amin. Amin.